Hey, welcome back to Rama Anti Kobe. Kali ini kita akan bermain Marble Simulator Indonesia. Tidak seperti biasanya guys, kita bermain Free Fire Battlegrounds. Ini kita akan bermain Marble Simulator ya guys. Kita masuk aja guys. Mulai awal ya. Rutenya kita dari mana ke mana ya guys? Jakarta ke Pelabuhan Merak ya guys. Kita langsung aja berangkat. Siap. Siap. Wah, kita sudah ada di terminal Jakarta guys. Langsung los guys, los. Siap. Wah, cocok banget ini grafiknya guys. Ada mobil polisinya juga ya guys. Awas guys, ada tikungan guys. Nabrak lagi guys. Ini supirnya ini tidak terlalu ahli guys, karena baru download ini guys. Wajar lah, baru download. Los aja guys, los. Siap. Merah. Mantap guys, mantap. Lama amat nih. Oleng gas, oleng gas, oleng. Banyak tikungannya ya guys ini guys, jalannya guys. Susah kalau nyetir ini guys. Awas. Gay. Ini baru enak guys jalannya guys. Waduh.
Bentar guys, loading lagi guys. Pemandangannya bagus banget ya guys. Ada sawah-sawah, ada pepohonan. Kesasar ya Allah, ya Allah. Kok ada jalannya guys ya? Mundur dulu guys. Ini pemandangan pedesaan guys, ini guys, ternyata guys. Kita sudah ada di kita lewat jalan tol guys. Wah, ini lewat jalan tol enak banget guys. Los terus guys. Gaspol. Bye bye truk. Ini jalan caranya kedua guys. Jalannya kita boleh menjadi 4 guys. Los terus guys, los gaspol. Mana guys? Benar-benar ini tidak ada hujan. Hujan guys, ternyata guys. Ini kecepatannya 194 km/jam nih guys. Kita harus hati-hati nih guys.
Rodi lagi guys, slow memory guys. Astagfirullah, tak dengar kalau tak terangkan. Oke, sampai sini dulu ya guys videonya guys, karena durasinya ini sudah terlalu panjang guys. Kita lanjutkan lain waktu saja ya guys. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Asyap.